Halo teman-teman, balik lagi bareng aku di channel YouTube Anak Kos. Nah, terima kasih banyak teman-teman yang udah selalu support dengan cara nonton dan juga subscribe ya teman-teman. Nah, jadi itu teman-teman banyak dari kalian yang request lagi aku bahas cerita horor ya teman-teman. Nah, baiklah sekarang aku akan memenuhi permintaan kalian lagi. Oke teman-teman, lagi-lagi cerita kali ini datang dari Parker dan Chester ya teman-teman. Nah, disclaimer dulu teman-teman, di setiap video mereka, di awal setiap video mereka, mereka selalu mengatakan bahwa video mereka itu hanya bersifat entertain atau bersifat hiburan ya teman-teman. Nah, jadi ceritanya itu teman-teman, si Parker dan Chester ini tuh mendapatkan sebuah email gitu ya, mendapatkan sebuah email dari seorang wanita. Jadi wanita itu mengaku bernama Amber gitu, bernama Amber, berumur 20 tahun. Jadi teman-teman, si Amber ini cerita sama si Parker dan Chester ini, katanya dia itu mendapatkan sebuah warisan dari pamannya. Jadi pamannya itu baru aja meninggal gitu, baru aja meninggal. Jadi dia itu ngasih warisan berupa rumah gitu pada si wanita yang bernama Amber ini. Nah, pada suatu hari si Amber ini tuh datang ke rumah warisannya itu kan, datang ke rumahnya itu untuk mengecek rumah yang dia dapatkan dari warisan almarhum pamannya itu. Nah, ketika dia masuk ke dalam rumah itu untuk ngecek-ngecek kan ke dalam rumah itu, ketika dia ingin masuk ke bagian atas gitu kan ada beberapa lantai gitu kan, ketika dia mau naik ke lantai atas, ketika dia di tangga gitu, pas di tangga itu dia tuh kayak melihat suatu bayangan gitu, kayak ada bayangan teman-teman, ada bayangan suatu makhluk, dan juga dia itu mendengar suara bisikan gitu teman-teman, suara bisikan, tapi bisikan itu semakin lama semakin terdengar jelas gitu loh. Nah, dia itu sempat merekam pakai HP-nya ya teman-teman ya. Nah, setelah merekam kejadian itu, dia itu langsung lari dari rumah itu. Dia itu nggak berani lagi masuk ke dalam rumah itu. Makanya dia minta tolong sama si Parker sama Chester ini untuk menyelidiki apa sih yang sebenarnya terjadi di rumah itu gitu kan. Nah, setelah mendapatkan email seperti itu teman-teman, akhirnya si Chester dan Parker ini mengundang si cewek ini ya, si wanita bernama Amber ini ke rumahnya untuk memastikan gitu ya teman-teman, untuk memastikan apa benar kejadian itu gitu kan, untuk diceritakan ulang. Nah, setelah itu si Amber ini datang ke rumahnya si Parker dan Chester ini kan, si cewek itu datang kemudian. More about what happened when you went into that house. So, my uncle left me that house in his will. I got keys for it about a week ago. And last Tuesday, I drove there alone to check out the property. Basically, I went inside and I shut the door behind me. And then I started walking up the stairs. And then what? Then, as I was walking up the stairs, I got this really uncomfortable feeling. Like my body was stiffening. Like there was something upstairs that I wasn't supposed to see. Back to that house tonight and set up cameras. We gotta try to figure out what was making those noises. Okay. I mean, do you feel comfortable enough to do this? I mean, I'm uncomfortable, but I trust you. Nah, akhirnya setelah mereka sepakat teman-teman untuk menginap di rumah itu, akhirnya jam setengah 12 malam mereka itu langsung pergi ya. Mereka itu langsung pergi bertiga, terus jam 12 malam mereka sampai ke rumah itu. Nah, ketika sampai mereka tuh langsung aja tuh masuk ke dalam rumahnya, langsung masuk, terus langsung masangin kamera di setiap sudut ruangan itu. Nah, jadi mereka itu, si Amber tidur di ruangan yang satunya, nah terus mereka berdua tidur di ruangan sebelahnya. Okay. Okay, so this is the entrance. Yeah. I'm gonna lock this door and let's go inside. Okay guys, so we're gonna set up some cameras in this house. Let's put a camera in the hallway here. Okay, that's good. We're gonna go down to the basement, put a camera in there. Wow, this place is creepy. Alright, let's put the camera right here. Nah, setelah mereka itu selesai memasang kamera di setiap sudut ruangannya itu, mereka itu pergi tidur ya teman-teman. Mereka pergi tidur jam 1 malam, mereka itu tertidur ya, semuanya tertidur pada jam 1 malam. Good night. Good night. Teman-teman, pada jam 2 malam di kamera yang mereka pasang itu ada terjadi suatu penampakan teman-teman. Jadi itu tuh seperti seorang wanita, dan itu tuh nyeremin banget teman-teman ya. Wanita itu kayak berjalan-jalan doang, kayak aneh banget gitu loh. Kalian harus lihat videonya berikut ini ya.
pada pukul setengah 7 pagi mereka ini bangun teman-teman ya. Mereka itu kayak bangun gitu, terus mereka itu sepakat untuk melihat hasil kamera yang telah mereka pasang di setiap sudut ruangannya itu. Kemudian mereka ini membangunkan si Amber ya. Jadi mereka bertiga itu duduk di suatu ruangan, terus mereka lihat nih kamera yang udah mereka pasang tadi malam ada kejadian apa gitu kan. Nah teman-teman, di sini mereka itu kayak kaget banget karena kan kameranya itu melihat penampakan gitu kan, ada seorang wanita, ada penampakan gitu di lantai atas. Nah, No, we just woke up. Dude, I did not sleep well at all. Alright, well, are you ready to go check out the footage from the cameras with Amber? Yeah, let's go. Okay, so we have the footage from the cameras from last night here. Let's check this out. Okay, so it looks like not much is happening in our room, or your room, or the hallway. Check on the area where the noises were coming from. Okay, hold on. Wait, dude, what's that? Oh my god. What's that person doing? Okay, Chester, how about we go upstairs and try to see what's going on in that area, dude? Let's go. setelah mereka kaget itu si Parker sama Chester ini itu tuh langsung ngecek ke atas ruangan gitu kan, apa yang terjadi di ruangan atas sebenarnya gitu kan. Si Amber itu nungguin aja di depan laptop gitu. Nah ketika mereka naik itu, si Parker ini kayak nemuin gitu sebuah pintu tapi ditutup, sengaja ditutup pakai lemari gitu teman-teman. Jadi ada pintu di balik lemari. Nah dibukalah tuh sama mereka, akhirnya mereka masuk ke dalam ruangan itu tuh kayak nggak ada orang gitu teman-teman. Di ruangan itu tuh nggak ada orang, nggak ada siapa-siapa gitu, tapi di ruangan itu tuh kayak ada infus gitu. Infus tuh kayak ada cairan merah kayak darah gitu di infus tuh. Terus juga ada kayak peti yang kecil gitu, peti yang kecil tapi mereka nggak buka, kayaknya itu juga nggak bisa dibuka, petinya kayak dikunci gitu loh teman-teman. Wait here, okay? Dude, where did this girl come from? Dude, all the windows in here are locked. There's nowhere she could have came from. Come here, look at this. What is it? What is this thing here? It's a bookcase. Yeah, but bro, it's blocking the doorway. What? The bookcase is blocking the doorway. Let's move this bookcase. What do you mean? Dude, look. Look, there's a door here. Why would somebody block a door? Is that like a bedroom? I don't know. Maybe this is where the girl came from. Let's go in. Okay. Dude, what kind of room is this? Yo, what is this thing, bro? It's like a metal chest. I don't get it. Do you think this is the room where that girl could have came from? Dude, what is that? Is it? It's like this is an IV, dude. What's this liquid in here? It's kind of fresh. Bro, it's like dripping. What? Bro, I think this is where she came from. There's a window in here. All right, let's just make sure we put a camera in this room tonight too, okay? Nah akhirnya mereka turun teman-teman ya. Nah setelah itu mereka turun itu mereka itu pulang teman-teman. Mereka pulang ke rumah masing-masing. Mereka itu sepakat untuk datang lagi nanti malam katanya kan. Nah akhirnya setelah malam hari tiba teman-teman, mereka ini datang lagi tuh ke rumah itu. Nah tapi di dalam mobil tuh si Amber ini, si wanita itu tuh kayak ketakutan gitu. Mendingan kita pulang aja deh, aku nggak kayak takut gitu loh, nggak berani masuk ke dalam rumah itu katanya kan. Tapi di sini si Parker ini mencoba meyakinkan si wanita ini kan, si Amber ini dicoba diyakinkan, udah nggak apa-apa kita masuk dulu aja, nanti kalau misalnya kamu benar-benar nggak kuat ya udah kita pulang gitu kan, tapi kita coba dulu masuk. Nah udahlah tuh akhirnya si Amber ini maulah, akhirnya mereka tuh masuk lagi ke dalam rumah tuh jam 12 malam. Could we please not go back in? I really don't like this. What's wrong? I don't like the idea that someone could be in there watching me. Okay, well, we'll just go in there for tonight, and if you really don't want to stay, you don't have to, okay? Okay, let's go inside. Okay, look, Amber, you were right. There definitely is someone staying in this house, but I think that they know that we're here now, so we actually might have scared them off. Yeah, I think it could have been like a homeless girl or someone staying here because they thought it was abandoned. You don't think that girl had anything to do with my uncle, right? No, I don't think so. What do you mean? What did you say your uncle's job was again? Never mind. Let's just go to sleep. Okay, we'll review the footage tomorrow morning. Good night.
Seperti malam sebelumnya, mereka itu memasang kamera di setiap sudut ruangan. Akhirnya, setelah memasang kamera itu, mereka tuh pergi tidur tuh. Jam 1 malam mereka pergi tidur. Dan teman-teman, kalian bisa lihat di sini ada penampakan lagi. Tapi pada pukul 4 subuh ya teman-teman, jam 4 subuh tuh muncul lagi si wanita ini tuh kayak berkeliaran gitu loh teman-teman. Wanita yang aneh, menyeramkan gitu. Dia tuh kayak berkeliaran doang di rumah itu, kayak mencari sesuatu gitu teman-teman. Nah, jadi si wanita misterius ini teman-teman kayak pergi ke suatu ruangan kayak gudang gitu teman-teman. Nah, di situ dia tuh kayak mencari sesuatu, mencari kertas gitu loh teman-teman, kayak kertas. Terus dia nulis, si wanita misterius ini tuh kayak nulis sesuatu, dan kalian tahu apa tulisannya? Dia tuh tulis pakai bahasa Inggris, help me gitu. Jadi dia tuh, wanita ini tuh kayak minta tolong gitu loh teman-teman dari sesuatu. Nah, setelah itu dia tuh menghadapkan kertas itu yang tulisannya tolong saya itu ke depan kamera. Jadi dia tuh kayak udah ngerti ada kamera gitu kan. Jadi itu dia tuh kayak minta tolong gitu teman-teman. Cuman pas dia minta tolong gitu kan, minta tolong ngadepin kertasnya ke kamera itu, tiba-tiba ada sesuatu gitu, ada sesuatu makhluk yang menyeramkan datang dari belakang teman-teman. Kalian bisa lihat video berikut ini tuh, sumpah ngeri banget gitu loh. Nah, setelah si makhluk ini tadi tuh menarik si wanita yang minta tolong tadi teman-teman. Nah, makhluk itu tuh langsung pergi ke ruangannya si Amber teman-teman, si cewek tadi tuh. Nah, kemudian teman-teman pada jam 5 pagi si Parker ini kebangun teman-teman. Dia itu udah perasaannya tuh udah nggak enak gitu loh. Aku tuh udah punya perasaan yang nggak enak. Akhirnya dia itu membangunkan si temannya si Chester tadi kan. Aku nih udah nggak enak nih perasaanku gitu kan. Ayo kita bangunkan si Amber tadi, terus kita lihat apa yang terjadi pada kamera yang udah kita pasang gitu kan. Nah, si Chester ini tuh membangunkan si Amber ke ruangannya itu kan, pergi ke ruangan si Amber, terus dia kayak membangunkan gitu. Tapi si Amber ini tuh dia kayak nggak mau gitu, ya udahlah terserah kamu gitu kan bilangnya. Nah, terus akhirnya mereka lihat kameranya itu cuma berdua ya, hasil dari rekaman itu cuma melihat berdua. Terus ketika mereka melihat kamera itu teman-teman, hasilnya itu benar-benar mereka tuh kayak shock gitu loh. Kalian kan bisa lihat tadi kan pas di kamera itu kayak wanita itu tuh diserang sama suatu makhluk gitu loh. Wanita yang minta tolong tuh tiba-tiba diserang sama makhluk itu. Jadi mereka tuh kaget gitu, kaget juga panik juga gitu kan. Nah, terus mereka itu langsung pergi ke ruangan tempat wanita yang minta tolong tadi itu kan ada di bawah tuh, di gudang di bawah tanah. Nah, setelah mereka datang ke sana tuh mereka tuh kayak, loh kameranya tuh udah nggak ada gitu loh, kameranya tuh udah kayak jatuh gitu. Nah, terus ketika mereka sedang berbincang kayak gitu, sedang panik, tiba-tiba si Amber yang minta tolong sama mereka tadi tuh, dia tuh kayak teriak gitu loh. This house does not feel right to me. So I'm gonna wake up Chester and get Amber so we can check on this footage. Chester. Yo, Amber, your door's stuck. We gotta get up. We gotta review the footage. Where's Amber? Dude, she was like acting weird. She didn't want to come down. It's the same girl, bro. Wait. Look, she's going somewhere. Where's she going? Hold up, dude. She's doing something. Is she writing? Yeah, I think she's writing something. Do you think she notices the camera? Dude, the girl's asking for help. Dude, that doesn't make any sense. Why does she need help? I think this girl's in danger. She's the one breaking in here. Dude, we need to go check on Amber. Wait. There's something in the back. What is that? Bro, what is that thing? What the hell is that, dude? Bro, we gotta check on where this thing came from. Dude, I don't like this. You think it's still here? I don't know. Let's go check on it. Come on. Let's go. Okay. Bro, something knocked on our camera. What? What's down here?
Dude, did you hear that? Is that Amber? Ya, karena mereka panik, mereka tuh langsung kayak lari gitu kan, nyari sumber suara yang minta tolong tuh, si Amber yang minta tolong itu kan teman-teman. Setelah mereka cari-cari, akhirnya ketemulah tuh mereka sama si Amber tadi. Nah, si Amber tuh jadi dia tuh kayak dikurung di suatu ruangan. Loh, kamu ngapain di sini Amber? Kata mereka berdua kan. Nah, itu makhluk itu ngurung saya di sini. Mungkin kalian nggak bakal percaya sama aku katanya. Oh ya udahlah, kita langsung pergi aja gitu kan. Mereka tuh langsung ngajakin si Amber ini untuk pergi, teman-teman. Let's go upstairs. Come on. Okay, Come on. let's go. Let's go to the room. Amber. Bro, where is she? Dude, I swear she was just in here. Yo, she's over here. She's over here. Come on. Wait. Amber. Amber, what's going on? Why are you in here? Help! It locked me in here all night. You gotta believe me. All right, let's go. Come on. Let's go. Nah, ketika mereka itu sedang panik, teman-teman, mereka itu pengen pergi keluar dari rumah itu, pengen keluar gitu kan. Tiba-tiba datang lagi si makhluk aneh itu yang tinggi besar menyeramkan itu, datang lagi, terus kayak ngejar mereka gitu loh. Mereka itu kelihatan, oh mereka itu sangat panik teman-teman ya. Ketika dikejar mereka langsung panik, langsung refleks lari keluar rumah gitu. Let's go. Go, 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 go. Whoa, he's right there. He's right there. Go. Dude, hurry, hurry, hurry. Dude, go, go. Mereka tuh kayak langsung lari ke dalam mobil, terus mereka itu langsung tancap gas saja gitu loh teman-teman. Di dalam mobil mereka tuh masih panik banget, masih ketakutan banget teman-teman. Bayangin aja, mereka tuh di dalam mobil tuh kayak masih histeris, apalagi si Amber, si cewek ini tadi kan, dia tuh panik banget, histeris banget di dalam mobil gitu. Drive, drive, drive. Bro, what was that thing? I don't know. I've never seen anything like that in my life. What did your uncle do? What was that thing in his house? I don't know. All right, calm down. Let's just go somewhere else now, okay? Nah, oke teman-teman, kalau menurut kalian makhluk apa sebenarnya yang ada di rumah itu? Coba kalian komen di bawah, sebenarnya makhluk apa yang tinggi besar yang menunggu rumah almarhum pamannya itu. Coba kalian komen ya teman-teman di bawah. Nah, oke teman-teman, videonya sampai di sini dulu. Apabila kalian suka, tinggal klik tombol like aja ya teman-teman. Nah, nantikan video selanjutnya ya teman-teman. Sampai ketemu di video selanjutnya, oke?